Cai kuangv bienv cai, yiem Siev muonz, lorz loz-div, naamh saanx lorz div, lengc dongh loz-nzengc, guangc dongh ziex zaux bienx hetv, sorngh gueiv zaux, orv hetv daanh gueix baac huv horn, sorngh hengx sorngh, zaanv hengx zaanv, zengv siex, li nyeic siang taux zuqc taanx, li nyeic siang taux daaih yietv mongx, li nyeic zaanv loz-hmuangx, dangv saauv lengx, zaanv saauv lengx, buoqv doqc haih sueiv lengx hungh nzengc, lengx nzengc, lengx nzengc gueix lengx maaz gueix zoqc, buoqv gueix hnyangx ganh li nueiv maengx, i mienh naaic maengx baav ndongc saanx, Zorqv liuz zungv naaiv ninh mbuo nyanc, ninh dorh hnaangx hnangv nor, ndorm hnangv nor. Naaiv da'nyeic hnoi mi'aqv oc, mienh muoz. Maaih mienh camv, maaih gauh. Mbenc hnaangx nyanc liuz, Mv nzunc naaiv mv deix zuqv lui daaih faaux njang, mv dauh tengx domh sai zuqv lui heuc Luangh, Luangh Biouz, dauh heuc Luangh Wuic, tengx yie zuqv. Naaiv ninh wuov mienh muoz daaih nziaauc tengx zoux gong nyei mienh. Mv dauh ninh youz mbuo ziex duqv lorqc, ninh mbuo heuc Ciqv. Mv deix nqox janx. Faaux njang daaih njiec yunh bun loh. Maaih jauv zoux maaih ndaauv nyei, maaih sai yuoqc jaiv gitv, gaengh jangx. Mbuo mienh nyei nyanc hnaangx, yietc zei hnyangx nyei hnaangx, saeng-ziepc. Mv deix naaiv duqv lui mienh. Ninh mbuo zipv gaengh ka'ndau, zipv gaengh ka'ndau. Zipv gaengh ka'ndau. Yunh Bunh taux duqv yietc gouv. Cuotv TV. Naaiv meih tengx mbuo ziux jienv. Yie mv nzoih, yie don jienv naaiv nor mv nzoih nyei. Naaiv yie ziux jienv lorqc. Yie mbuox ninh ziux zienc. Ok, mv dauh, meih ziux jienv wuov gorn, mv dauh, ziux yie, ziux yie ninh gorngv. Gorngv mbuox, nyei mbuox Dangc Fuc Nyuonh, yie yiem naaiv Oroville, California, Meiv Guoqv deic-bung. Ih hnoi meih daaih naaiv Sacramento, yie ih hnoi duqv maaih ziangh hoc kuv ziangh hoc daaih taux naaiv Sacramento ndau wuov, leiz gaax, wuov Sai Jiem oc, Sai Jiem nyei biauv, ninh mbuo tengx ninh die maa mbuo zoux caeqv, yie mbuo, yie duqv daaih taux naaiv. Ih hnoi benx zuqc yie koi faqv daauh hnoi, mbuo hnangv nor gorngv mbuox mbuo duqv hiuv. Yie zoux siang-baeng sai. Yiem Fairfield. Cuotv ninh gorngv, cuotv dauh gorngv, borng siouv ninh mbuo. Yie Dangc Wuonx Ei yiem naaiv Sacramento, mv baac yiem ndiev Elk Grove nyei hiaang, daaih naaiv daaih tengx doic. Mv dauh yaac haih zoux sai nyei oc, naaic zoux sai mienh oc. Dauh naaiv wuov Zeuz Zanc Nquenc, ih hnoi yie daaih tengx ninh mbuo hoqc jaax, tengx ninh mbuo borng nyinh borng nyouz nyei mienh. Yaac haih zoux nyei lorqc. Mv dauh naaiv mv baac daaih naaiv heuc naaiv Yinh Zong gu'nyuoz. Mbuo oix longc sai ong nor heuc mv dauh baac benx nyei oc. Zoux yie mbuo nyei huoqv naaic. Zoux yie mbuo nyei ziouv. Dangc Wuonx Yungh yie daaih naaiv tengx da'baav mangc nduqc. Yie Zeuz Luangh Fioux, yie daaih naaiv tengx ninh mbuo borng sai tengx, tengx ninh mbuo. Daaih lui. Yie Zeuz Luangh Wuic, yie benx sai tengx ih hnoi, mv baac mbuo tengx yie zuqv lui. Mbuo oix heuc zoux sai mv baac yie daaih haih nyei lorqc. Sai ong yaac deix, zuqv lui yaac haih. Singx Mienh ndorm zinh nziouv hmuangx mv zuqc nzauh. Leiz Wuonh Sinx ih hnoi daaih naaiv tengx ninh mbuo fiqv lungh ndau. Ninh mbuo daaih tengx naaiv yie, yie mbuo maaih mbuo naaiv dauh mienh tengx doic. Maaih wuov dongh sai, Zeuz Guei Linh. Naaiv se yie gorngv taux ih hnoi wuov mbuo ei dongh yietc zungv nyei jauv duqv zingh jiex jiex, yie gox haic aqv, mv baac bun mienh deix se-gorx doic naaiv zungv nyei, gorngv se-gorx doic yaac buonc tengx qaqv. Yie mbuo gorngv laengz mengh mengh hnangv, daaih mangc ninh mbuo zaah baan sieqv buv se zoux duqv mingh. Yie naaiv mv haih zoux lorqc, mv baac ninh mbuo deix se-gorx zinh mbuo siang-sai mv deix, ninh mbuo bieqc hnyouv daaih tengx jienv yie, yie daaih dorh ninh mbuo hnangv, daaih nyem mienh gorngv wuov, nyem hlen mangc ninh mbuo hnangv. Yie naaiv se daaih ih hnoi se gorngv aengx tengx mbuo zoux norm caeqv, se bun mbuo yaac duqv nyei, hu nqaang nyei bun mbuo duqv buatc liuz yie se daaih mbuo lunx laangz nor maah, gorngv tengx ninh mbuo, ninh mbuo yaac gengh longc hnyouv zuotc. Ih baac gengh haih longc hnyouv camv haic, naaiv se maaih mi'aqv se nzipc torngx nyei. Maaih mbuo yietc zungv nyem haaix nyei baac, meih mbuo se daaih hiuv duqv laangz zong haaix dauh haih deix zuqc dorh. Mv dungx gorngv hnangv za'naaic ninh mbuo gorngv haaix dauh hngongx aqv, dorh mienh zong zuqc zuqc lui. O, zoux mbuo nzengc aqv, mbuo zuqc mangc gaax haaix dauh haih wuov zuqc dorh mingh liuz, zuqc mingh njaaux. Hnangv nor se daaih duqv mienh daaih borng buoz nqa'haav nzipc torngx. Yie se gorngv mbuox naaiv hnangv nor oc. Yie aengx gorngv deix oc. O, laengz zingh oc, mienh muoz-doic mbuo mangc norm clip. Yie mbuo mv guanh mienh daaih naaiv, naaiv yietc zungv naaiv zoux se daaih mv nangc nzengc yie mbuo nyei doic dongh wuov gorngv hungh sin mienv nyei jauv wuov. Liuz nor, yie mbuo mv deix naaiv heuc siang-sai-gorx, zoux sai. Gorngv hnamv mbuo mv nqemh, gorngv mbuo mv nqemh mbuo dorngv gaan nor, mbuox mv baac Naaiv maaih mienh haih sipv nyei, haih zoux nyei oc. Maaih mbuo sai-diex dorh jienv nyei. Liuz yie mbuo norm community, yie mbuo setv daaih oix tengx taux mbuo Iu-Mienh nyei guei-jei nyei jauv, mbuo sipv mienv nyei jauv, taux nyei wuov, hnangv gorngv mienh ต้องการ oix zuqc gatv zeiv hlaax yaac maaih mienh nyei oc. Liuz gorngv mbuo oix mangc hnoi yaac, yie mbuo naaiv haih mangc, mangc tengx mbuo mangc duqv nyei. Liuz ih zanc yie mbuo mv deix mienh naaiv yie mbuo maaih, yie mbuo sou wuov, naaiv yaac mv duqv dorh wuov sou daaih cingx bun mbuo mangc. Liuz diex hnoi mbuo muangx jienv, mangc jienv mingh se daaih gorngv qiemx zuqc nongc nor, gunv korv daaih lorz duqv oc. Nyei nor. Naaiv ih zanc naaiv ndau yie mbuo mv deix naaiv yietc zungv ginx dauh, maaih deix hoqc daaih lauh deix, maaih deix kuv jaang hoqc, mv baac yie gapv jienv doic naaiv zoux duqv mingh nyei. Mv gorngv haaix nyungc yinh doix zuqc yiem naaiv Meiv Guoqv fatv, meih mbuo haaix dauh buatc liuz, oix longc ndau wuov sipv haac jaaix zaangc jaaix, zoux sai, zoux ndau wuov haaix nyungc yaac duqv nyei, mbuo gunv lorz daaih oc. Yie mbuo haaix nyungc sai yaac maaih nyei. Tov laengz zingh mbuo duqv mangc. Laengz zingh, laengz zingh. Duqv dongh, tov wuonh, lamh zaix baac, lauh ndorqc. Naaiv ih zanc ndau wuov kutv nzaanx ziqc nyei hnaangx mbenc daaih wuov, yinh nzaanx mingh liuz, liuz mbenc daaih nyanc liuz naaiv heuc nzaanx ziqc hnaangx. Domh sai heuc mienv ih zanc naaiv yie mbuo mienh muoz-doic. Naaiv ninh mbuo ba'diuv, bouh diuv, yietc zungv ninh mbuo bouh diuv nzengc naaiv mienh muoz faaux nzoih dieh naaiv. Ih zanc norm ziangh hoc ninh mbuo heuc baac mienv nyanc hnaangx loh mienh muoz. Aengx gorngv baan waac fai mv gorngv haic? Mv gorngv, maaih gorngv se Ok. Ih muonz naaiv si muh baac nzaanx mbuoqc naaiv aqv, mienh camv aac. Lomh nzoih cing gitv dinh hnoi aengx mangc mangc buangh jiouv.